Yoklayım gözündü, elli belli bel. Флүзә Мырҙағәлина Ишембай районының Биксән ауылында тыуып үҫеп, йәмле һәләүек йылғаһында ҡойоноп, ауыл һауаһын һулап, буй еткергән. Ҡала тормошон үҙһенмәй, туған яҡтарына ҡайтып төпләнә. Ауылдың иң сибәр егете Азатҡа кейәүгә сығып, ике ҡыҙға Алина менән Альбинаға ғүмер бирә улар. Көтмәгәндә бәхетле ғаиләгә тормоштың аяуһыҙ һынауҙарын үтәргә тура килә. Хужабикә 2016 йылда инсульт кисерә. Ауыр саҡтарымда янымда ике ҡыҙым, пар ҡанатым бергә булды. Азатым эргәмдән дә китмәне. Рәхмәтлемен уларға, ти. Оло ҡыҙы Алина, 3 балаһы, тормош иптәше Илгиз менән ҡаланан әсәһен тәрбиәләргә тиеп күсенеп ҡайта. Минең ҡыҙҙарым ауыл ерендә тыуып үҫкәнгәлер, ауыл тормошон һаман ныҡлы беләләр бит инде. Ныҡлы үҙ-итәләр, шуңа ла уларҙың йөрәге менән ауылға тартылалар, ауылға алар нисектер бәйләнгән. Шуның өсөн минең янда торалар микән дип уйлайым. Ике кейәүен дә үҙенең улдары кеүек ярата Флүзә Рәжәп ҡыҙы. Ейән-ейәнсәрҙәре Руслан, Ильяс, Арыҫлан. Бишектә ятҡан 3 айлыҡ ҡына Азалияны һөйөп, яратып туя алмай ул. Улары ла өләсәйем тип өҙөлөп тора. Мин бәхетле әсәйем бар, ул йылмайып көлөп тора. Зәңгәр күктән, ер өҫтөнән алтын нурын һибеп тора. Флүзә Мырҙағәлина һөнәре буйынса бухгалтер-экономист. Уның хеҙмәт стажы 30 йылдан артыҡ. Хәҙерге ваҡытта һаулығы ҡаҡшау сәбәпле өйҙә генә ултыра. Мин иҫән-һау саҡта аҙбар тулы мал тыуар, ҡош-ҡорт тота инек. Хәҙер йорт мәшәҡәттәре иптәшем иңендә, ти сюжет геройыбыҙ. Йылы аштарын бешереп, ҡайнар сәйҙәрен әҙерләп, ҡоймаҡтарын ҡойоп, яҡындарын ҡаршыларға күнеккән ул. Торатау гәзите үткәргән Супер әсәй конкурсында еңеү яулап, беҙҙең Башҡортостан Супер әсәй конкурсының төбәк бәйгеһендә ҡатнашыу бәхете тейҙе уға. Әсәйемде конкурста ҡатнаштырырға килде, сөнки ул минеңсә бик лайыҡ дип уйлайым. Сөнки ул беҙҙе үҫтергән шундай ауыр замандарда. Беҙҙе үҫтергәндән тыш хәҙер ейәндәрен, ейәнсәрҙәрен үҫтерергә ярҙам итә. Ул һаман да беҙгә ныҡлы терәк, ярҙамсы, һәр яҡтап та ярҙам итә. Беҙ әсәйебеҙҙе ныҡ яратабыҙ һәм бик уға рәхмәтлебеҙ. Сөнки ул беҙгә ғүмер бүләк иткән, беҙҙе матур итеп тәрбиәләп үҫтергән, уҡытҡан. Һәм дә алдағы көндәрҙә әсәйебеҙгә ҙур уңыштар, һаулыҡ, бәхет, оҙон-оҙаҡ ғүмер теләйбеҙ. Ҡатын-ҡыҙҙың бәхете әсәй, өләсәй булыуҙа. Шуға ла Биксән ауылында йәшәүсе Флүзә Мырҙағәлинаны яҙмыштың әсе елдәре, ҡар, бурандары ҡурҡытмай, һындырмай. Тормоштың һәр ҡояшлы көнөн күреү уның өсөн ҙур бәхет. Хәнә Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре.